Ni sa bula vinaka tale mai na turaga kei na marama, cauravou kei na goneyalewa. Ni bula vinaka na gone, ni sa mai ena yakavi ni vakadromu siga nikua. Porokaramu a Namaki ena veiyakavi. Dredre Ga Mo Cegu ka veitokoni voli kina na Viti FM. Ela na domoni ni itokani. Ia, Mika Qalo, bula. Mesi Kakaya. Gone, ni vinaka tu yani ena sa veimama tu na macawa. Io. Ena siga vinaka nikua, yakavi tiko ni siga Vukelulu. Right. Levu era marautaka tu ni sa veimama tale tu na macawa qo, ni vo tale tu ga e rua na siga ni qaravi tavi macawa lekaleka ni vuli, so sa cava na noa, so sa ra cava nikua, ena vuku ni ituvatuva levu sara na nodra qito na luveda ena qaravi tiko ena macawa qo. Keitou vakabula tale tu yani vei kemuni na matatimi ni Dredre Ga Mo Cegu ena veiyakavi taucoko sara. Donu vinaka, kidavaki kemuni tale tu ga na luveda o ni a gole mai na veitaudaku ni koro lelevu. Dina. Ena vuku ni nomuni na mai tiko ena sotasota ni goneyalewa. Right. Ena Fiji Secondary School Netball Competition. Nikua. Vaka tale ga kina vei ira na gone tagane, io. Donu vakavinaka. Sa tiko tale ga na nodra timi na cauravou ena vuku ni qito netball. Netball? Io. Sa. So, na open grade, e? Open grade, era ni qito ruarua kina na tagane vata kei na yalewa. Donu vakavinaka. Right. Vakanuinui vinaka tiko yani vei kemuni kece sara na gone yalewa. Na macawa sa oti au cawiri vaqo i Howell Road. Io. Lai dovi au na cream loaf. Na vale ni madrai toka kea. Macawa sa oti? Na, sa qai vica ga na siga sa oti qo. Io. Au mani qai raica kina a vica na gone yalewa. Au raica vaqo na nodratou uniform ka vou, e. E blue light ira, e sote vulavula, badge, na cava qo na monogram. Au mani qai, au, qo, o Dreketi. Dreketi Central. Dreketi Central, mai Labasa, e? Mai Dreketi, Macuata. Mai Macuata, qori, vakabula vei iratou, gone lewe ni vei. Keitou na gone lewe ni Dreketi, meu bula sia. Vica tale tou rai tale vaqo, dua na veiliku vaka eratou mai ACS. Io, koya e dak toka vakalailai. Sote vulavula, va jacket. Gone lewe ni vei. Sega, qo Eddie Patel. Ba. Ba. Oh. Qo ena vuku ni nodra sotasota na gone yalewa, ena vuku ni netball. Right. Vakayacori tiko ena koronivuli na Sumsangam. Sega, oh, Jainarayan College. Jainarayan College. Right. Nikua mataka lailai sa kiu tu na gaunisala qo na Brown Street. Yeah. Vakanuinui vinaka tiko yani ena vuku ni sotasota ni gone yalewa. Qaravi tiko yani na siga. Ni cavuti mo gona koronivuli, ko sa lai nanuma ga me o koya na koronivuli. Ni Suva Saqe. Sega, o ratou vakaicili tiko i Suva Saqe. Oh, right, right, right. Nanuma me na wale taciqu. Ia, na qito e tekivutaki sara ga na siga nikua. Right. Na qaravi tiko yani ena rara ni qito ena Jainarayan College. Io. Ni gole, ni tokoni ira na noda gone yalewa. Donu vakavinaka. Kemuni na vuli oti, vaka tale ga kina ke o ni cavutu mai ena vanua era cavutu mai kina. Nanoa, noqu suka yani na cakacaka. Io. Au donui iratou sara ga na gone yalewa ni koro. Na bogi? Na, sega ni mai na bogi. O, nomu suka na siga levu? Na siga levu nanoa, io. O, right, right. Noqu suka i vale na siga levu nanoa, au donui iratou na gone yalewa mai na Koro High School beka. Na cei nodratou koro. Qori nodratou coach tiko mataqali Marika Rasekaseka. Io. Io, ko sa yaco tale ga mai. A? Sa yaco mai? Yaco tale ga mai o koya. Oh, right, right. Lako o koya, io, lai train-taki iratou. Right. Solia vei iratou so na idea, io, e so na skills. Right. Lesu tale mai. Au rogoca tiko ni mataqali sa soli tu mai dua na qele mai kea, na baravi. Sa dina? E na babana ya, dua na vidravu ni valagi ya. Na koya se bera vakadua ni tarai mai na gauna e tauyavu kina na vuravura. Io. Sa vuki cuva tu na gauna. Io, koya kila ko na italanoa ya, ni o bera ni butuka dua na qele vakatabui vaya, iko na luvata na nomu ivava o mataqali. Io. Ko ni lako ni voqo. Sa dua na ka o iko. Ni lako ni voqo ni se bera tu ni tarai na qele. Luvata na nomu torosese. Vakabula tiko yani na yanuyanu mai Koro. Mai Nasau, dou bula vinaka na turaga marama mataqali, io, Nasau Koro, Lomaiviti. Kei kemudou na gone yalewa ni Koro, dou mai vakaitavi tiko, vakanuinui vinaka tiko yani ena vuku ni dua tale na kena mai vakayagataki tu na talent vinaka, ni dua tale. Vinaka. E sega wale ga ni ra na yalewa, e? Io. Ira tale ga na tagane era mai netball. Io. O keitou se, e sevu sara ga na yabaki au a vuli tiko kina. Right, au a diva me a gole mai vei na neitou gauna. Sega, a sevu sara ga ni kena include-taki mai na qito qo vei ira na luveda cauravou. Ena gauna au a qito tiko kina ena secondary school. O se secondary school. O koya e timi ni Viti. E dua tale ga na neitou squad. E dua tale ga na neitou timi ni open grade. Open grade, eratou qito tale ga kina na ga ni keitou. E, netball. Keitou qito vata toka, io. Io. Oh! Na cava? Ni ratou sa qito mo qai sarava. Io, na cava na vinaka e kauta mai e vei keda na qito qo na netball, ni qito tale ga na tagane? E sega tu ga, e inclusion. Io, inclusion, right. Baleta ni sa qito raka na yalewa. Io. Tagane tale ga ra ni qito netball. E rawa kina na nona bula me vaka na contract ni qito i valagi. Io. Io. Na timi tale ga ni, io, na timi ni netball tale ga e tiko, o ratou na turaga. Mix. O ratou a winitaka na qito na yabaki qo se yabaki sa oti. Alright. Na timi ni Viti. Yabaki sa oti. Io, champion tiko na timi ni Viti. Kena ibalebale tiko na vinaka ni noda. Tiko na potential, io, tiko na set. Io, na professional netball. Sa dau cava na qito ni ra mai Ratu Luke, sa oti na iwasewase ni vuli ni qito raka, sa qai dau on na qito netball. Oi. A dau on o ratou na timi ni gone yalewa. Right. Sa qai dau on qo ko na mix. Mix. Sa dina. Tereni vinaka na tereni, io. GK na. O iko GK? Io. GK. Sa dina. Iko vaka mo kipa. Io, vaka mo tarova na polo mai vei iratou na laki vakacuru mai sa doya. Kevaka leqa mo tu na loma ni matamata. Io, kevaka sega, iko tu na nomu yalayala. Io. O, na goal. Io, tu na nomu yalayala, na nomu goal line. Cava na cava qo, stepping se cava? Io. Io, ka kece ga qori ko sa cavuta mai qori. Kena ibalebale iko sa leqa. Da dau rogoca tu ga, da dau rogoca vei ira na referee, stepping. Se na umpire. O iko dua beka na dau vakairoiro qo ni netball. Ai, o yau dau na isi vei au na qito me touch vata kei ira na marama, na me mixed. Touch rugby. Io, touch rugby vata kei ira na marama. Ni da dau veitara. Oi, sa dina. E dau sega, ko na netball qori vaka me dau dredre tiko na stepping. Ke bale kemudrau rorogo drau. Iko tem sa netball, netball, netball. Netball. Qito ruarua, sa oti ga mai vaya, o kece na qito lewe vitu tu ya. Io. Vakadua netball. Oi. Na rugby e fun, da marautaka ni da qito vata kei ira na gone yalewa baleta ni o ira e nodra qito. Dua tani tale ga na pace, dua tani na pace, e biuta mai ni ra dau qito na tagane vata kei na nodra lade vaqo vaka e tereni-taki ira sara ga na gone yalewa. E sa dina. Ni qito vakayalewa, e lako tu ga na pace ni yalewa. Malumu tu ga, e, malumu, io. Na gauna on mai kina me qito tale ga na tagane, right, a dua tani tale na level ya. Back pass na cava soti. Io. Okay, vosota, dau talanoataka o, dau talanoataka o. Iko vicumu. Sega e tabu, e? Oi, oi. O tamai Debora, dau talanoataka o tamai Debora. Ni rau dau qito tu qori vata kei Jerry Tuwai. Right, right, right. Me rau qito netball, e? Oh. Vica na kedrau itaba viral tiko na gauna ya, e, na Viti FM Facebook page, na nodrau dau qito netball tiko mai, na netball center. Io. Ia, vakanuinui vinaka tiko yani vei keda, na veiqito eso, na talent tu vei keda. Right. E rawa ni da vakayagataka vavinaka ena vuku ni talent vakaiyutaki keda kina. Donu vinaka. Na Tamada Vakalomalagi. Dredre Ga Mo Cegu, ena qai lesuvi kemuni tale mai ena Viti FM. The biggest stages, the loudest nights, the events Fiji never forgets. Powered by Total Events Company. From Fiji Showcase to Bollywood Dhamaka, from big night out to international concerts, we make it happen. We do it all. Sound, lighting, staging, branding, catering, and MC services. From corporate launches to music festivals, we bring the energy, the setup, and the experience. No matter the crowd, no matter the scale, Total Events Company brings your vision to life. Loud, proud, and unforgettable. Total Events Company. We build experiences. Email info@totalevents.com.fj. Karua ni wasewase ni Dredre Ga Mo Cegu ena yakavi ni vakadromu siga nikua. Vakanuinui vinaka tu yani vei kemudou kece sara na draiva ni Matua Taxi Base. Right. Se na Matua Taxis mai Nabua, vei kemudou kece sara na otela, na tego, na papa. Vakanuinui vinaka tale tu ga yani ena vuku ni veiqaravi ena yakavi vinaka nikua vua na controller, vei marama mataqali, vata kei na veitau, malo bula, kei Bosi, turaga tai. Vinaka vakalevu sara na veivakaleci ena yakavi vinaka edaidai. Nanumi noqu kai noqu tale ga, right, sema toka mai na yakavi vinaka edaidai. O Kustino Isikeli. Isa. O, ni rau kai qo. Makolei. Sema toka mai, Donald Victoria. Turaga ni Makolei Solevu mai Bua. Vata kei ratou kece sara na nona mate lawalawa. Dou bula. O ratou dau sema tiko mai na veiyakavi taucoko. Io. Ena Dredre Ga Mo Cegu. Donu vakavinaka. Vakabula tale tu ga yani vei dou. Dou bula vinaka vei Tino Kaloudau. Kei ratou na nona ilawalawa, vinaka vakalevu sara na iloloma levu, vakanuinui vinaka tu yani ena vuku ni veiqaravi mai na tai ni vuravura qori. Vinaka vakalevu sara na sema tu mai ena yakavi vinaka nikua, o ratou dau sema tu mai na Viti FM, o ratou mataka lailai me yaco vakadua na bogi. Ena veigauna taucoko sara, vinaka vakalevu sara na kena dau digitaki tu mai na wase ni gauna qo. E tukuna o ratou ni ratou dau vakarorogo na Viti FM. Io. Karua ga ni ratou dabe tu ena loma ni nodratou vale. Sa dina. Io, vakabula tiko yani vei dou Tino, kei ratou kece sara na nomu ilawalawa ena yakavi vinaka nikua. Mita Signa, na vanua levu Switzerland, sema toka mai ena yakavi vinaka nikua. Right. Nuitaki ni marautaki toka na veitokani ena yakavi vinaka edaidai. Ena loma ni KD 148, vakabula tale tu ga vei Ben Tari kei na vuvale, sema toka mai ena yakavi nikua. Right. Au vakabula tale tu ga vei iratou na liga ni veiqaravi ena loma ni LT 1230, naba 1 kei na naba 18. Io. Vakabibi tiko vei naba 16, vei Dubs, vakanuinui vinaka na vuku ni veiqaravi ena mataka nikua. Tiko mai na Suva Primary nikua. O, a soqo bula. Raica, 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 raica. Soqo bula. Soqo bula vakaibua. Sa dina. Vakanuinui vinaka tale tu ga yani ena vuku ni celebration qaravi tiko kina na siga vinaka nikua. Rau na sarava tiko na kena itaba ena Viti FM Facebook page. Ena vuku ni kena marautaki tiko na nodratou koronivuli. Na Suva Primary School. Ena siga vinaka edaidai, levu sara era marautaka. Era tubutubu dauniveisau sa ra gole yani kina me ra laki vakadinadinataka na veisoqo, se na soqo qaravi tiko kina ena siga vinaka nikua. Vakanuinui vinaka tale tu ga yani vei kemuni kece sara na veivalenikana. Na vakabula tiko vua na dua na marama ni Naitasiri qo, io, Miliana Radrodro. Oh. Marama ni Serea mai Naitasiri, Leoveli. Right. Vakabula tiko yani. Vakavalenikana tiko o koya ena Tiko Kece Taxi Base 2. Mai Nasese, totoka vakaoti na Roti Samuraki. Dau volitaka tiko marama tau. Dua na roti qo, iko tou volia na siga ya? Io, io. E cava na io, io? E totoka, totoka na roti Samuraki ya, iko vakoto tu mai. Right. E, rau ya dua sara ga na roti Samuraki qo vata kei Miliki. Na roti Samuraki qo, o koya e sini vaka me flat, e? Keda kila na roti ni da bulia vaqo. e lotu, ena sega ni lomocataka na veika. Right. Me baleta na nona bula. Kei na veika ni vuravura oqo. In other words, mai. Ena cava, ena kabasitaki iko tu. Right. Ena vuku ni nomu maroroi lavo. Na lotu se tuvana vavinaka na veika. Io, kena ibalebale ko tukuna tiko iko ni na yalomatua, na ka qo na yalomatua. Ni sa arrears mai na loan. Io. Na lotu. Na cava na vu ni loan? Na cava na vu ni loan? Nomu tuvatuvataka, rogoca, na nomu tuvana vinaka qo, na nomu ilavo, na nomu wasewase vavinaka na veika. Io. Sega ni qai vinaka mo na laki loan. Io. Ni o sa save, na nomu ilavo o save taka tiko qori, ena rawa ni o sauma kina na veika o gadreva. Io. Ia. Na isau ni bula na gauna qo sa sega ni rawa kina save. Adi. Turaga, tukuna tiko na marama, na vu ni nomu cau, vata kei na nomu sega ni lotu vinaka. O lai vakavuna na nomu lomaocaoca. Turaga. Cavuta o sister. Io, mai. E cavuta ko vaqo dua na vosa. Io. Na yalomu me marau. O cei vakavuna tiko nomu marau? Right, mai. O cei? Marama. O cei vakavuna nomu marau? O iko ga, o iko ga mo na saga mo marau tiko na veigauna taucoko. Okay, o cavuta qori o iko ga. Right. O iko vakamarautaki iko tiko vakacava? E dua na vosa levu sa vakacavuta ko ira na marama vei keda na turaga nikua. Ni da lotu vakaca, o keda na turaga. Au sega ni tukuna vei kemuni na turaga ni lotu vakaca. Io. Au tukuna tiko na iwali ni lomaocaoca. Right. Ke o besetaka me tiki ni nomu bula lomaocaoca. Io. Lotu vakavinaka. Io. Mo yalomatua, right, na yalowai. Right. Ke male yalowai tiko na turaga. Sega, au tukuna tiko ga. Io. Baleta ni keimami cau tiko. Io, mo sa ni rogoca. Sa ni rogoca sala. Lotu, yalomatua. Io, io. Suka na, suka na, suka na yalewa. Suka na yalewa me mavoa na yago. Me kua na cau, me kua na loan, me kua na lomaocaoca. Na kena iwali levu ga suka na yalewa. Suka na yalewa me mavoa na yago. Ia na cava, Ali? Na kila ni na mavoa, na lutu ca kina na yago, baleta ni sa sega ni taucoko na bula. Io. Ni sa lako vakaveitalia na yago. E vakasamataka o kemuni ena ivakatekivu a cava yaco. Io. A galili na turaga qai mai buli kina, qo e ceu tani. Io. E ceu tani qo, kau mai dua na suru. Na gauna sa levu kina na loan, sa levu na lomaocaoca, sa veisau, sa kua ni ucuni mai vua na sui ni seresere ni marama. Tovolea me ucuni mai vua na sui ni seresere ni ose. Dua tale ga na ka qo, ni sega ni dau vakarogoci keimami na marama, me da dau veirogorogocitaka na veika ni vuvale. So na gauna kemuni ni dau boletaka ga na nomuni kaukauwa vakaturaga. Right, mai. Ni dau, o, tiko na tu mada, iko sega ni keimami kaukauwa ga. So na gauna kemuni dau cavuta so na vosa vaya. E mosi toka, ia mo ni nanuma tiko. Ni sega na veirogorogoci ena loma ni vuvale, ena yaco tiko na dredre, ena yaco tiko na lomaocaoca vei iko. Right. Ia, ena sega ni taucoko. Turaga. Turaga cava? So na gauna, io, ni cavuta vaqo, ni dau sakitaka ga o kemuni na nomuni kaukauwa. Io. So na gauna ni sakitaka na kemuni rairai. Right. Via. Kemuni tale ga so na gauna ni sakitaka tu na nomuni, kila ni levu vei kemuni na ka. Keimami sega soti sara ni keimami rawati keimami vakavinaka na turaga. O cei ka qori? Sega, au kaya, ni tukuna tiko kemuni, ni keimami dau sakitaka tiko neimami kaukauwa. Okay, io, donu vinaka, keirau vakajinijinitaka ya. Io. Io, so na gauna kemuni na marama, ni dau sakitaka na kemuni rairai, vaka tukuna o James. Sakitaka na veika o ni rawati. Sakitaka na kemuni. E sega ni dua na sign ni veisakitaki ya. Io. Kevaka o sakitaka, io, ni na kemu irairai, o loga tu ga e loma ni matavuvale. Donu vakavinaka. O uku vinaka sara ga. Qai, qai. O qai lai cariba tu na donu. Vakacava ya? Vakacava ni dredre? E dua tale na tikina ya. Keimami vinakata me keimami lai vakaraitaka tu, me keimami mamarau tu, e set tu na bula i vale. Qai rarawa tiko o ta. Na irairai qori e vinakata o ta, mo drau raici kemudrau vata na iloilo. Sa vaka dua na veiwatini ya, e? Io. Dua na veiwatini ya, ni sa ratou gunu ti bisikete tiko ga i vale. Veigauna kece ratou gunu ti bisikete. Na gauna sa ra qai kina vaqo vei o marama ya, marama dau lotu toka. Na gauna qai kina vaqo vei lotu, e vavipae. Io. Vavipae, vavisikoni ka kece, a vaqo turaga dau. Na ka qori na gauna tiko vaqo e i vale, o gunu ti bisikete tiko. Gauna sa ra caka na soko ni lotu qo, vavipae, ya na mataqali ka keirau a tukuna tiko. Io. E? Ko na veika, na cava e dau vakina ya o kemuni na marama? Vaka mo ni maqosa i tuba. Io. Na gauna tekivu ni veiwatini, maqosa i vale. Pae, keke, cau soti. Baleta ni mai bibi na veiqaravi i tuba. Ni baleta qori ka ni lotu, e? Io. O vosa lalai vei? I tuba, o na lotu. Cava kena Dredre Ga Mo Cegu ena yakavi vinaka nikua. Na makete tale ena yakavi ni mataka. Au Mika Qalobula. E qo Demis.